Assalamualaikum, balik lagi di channel saya. Pada kesempatan kali ini saya lagi riding santuy aja teman-teman, habis ngisi bensin ya. Dan ini jam berapa ini ya? Saya lupa, jam 8 kalau nggak salah ya. Acaranya gabut aja ini mah teman-teman. Mumpung kemarau, jadi saya pengen ya manasin mesin aja teman-teman. Sambil ya gas-gas tipis lah. Mudah-mudahan lengang, tapi kayaknya masih macet jam segini kalau di Bandung teman-teman. Sebentar, saya lupa naruh dompet. Oh udah, oke, sip. Dan malamnya insya Allah ini cerah, cuma saya riding sendirian nih, nggak ada baladna, nggak ada temen. Nggak tahu yang lain pada kemana ini diajakin. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan lancar. Nggak tahu nih ke daerah mana ya. Kalau riding sendiri ya beginilah, nggak ada tujuan, malam yang gabut ya. Nggak harus selalu ada tujuan ya, yang penting mah mengisi waktu bersama si ninja. Waduh, padat nanti mau arah mana? Alah, gazebo aja dah, atau pasir. Ini ceritanya saya keluar ngisi bensin doang teman-teman, tapi ya sambil ngegas dulu dah, keliling-keliling. Ini spion dari tadi masih ngelipet, baru dikeluarin lagi nih. Karena terus terang saja kalau lihat cuaca begini terus apa namanya nggak keluar, udah lama nggak manasin motor, itu rasanya gatel aja pengen ngegas, apalagi seharian suntuk dengan kerjaan ya teman-teman. Come on, bismillahirrahmanirrahim. Ambil kanan, jalur kanan aja, ternyata jalur Soekarno-Hatta masih rame banget teman-teman, buset. Oh ada ambulan nih, kasih jalan woi. Oke. Nah ini nih, sapa dulu aja. Biar ada temennya, kali aja dia gabut juga ya, keluar sendiri. Terus akhirnya jadi balad jadi balad di jalan. Ke daerah mana kita malam ini? Kemana aja dah, yang penting ngegas aja, santuy. Soalnya nggak bisa agak apa namanya, nggak bisa gas-gas kenceng, masih rame banget jam 8 habis terawih. Sekali ngegas juga di sini udah padat banget. Kurang malam nih NR-nya. Padat banget jalur mana ini? Kayaknya mah harus nyari ke jalur sono deh. Kalau ke kiri tambah padat itu mah. Gatsu. Ayo hijau. Aduh. Posisi kamera udah bener belum ya dari tadi? Segini cukup lah. Atau kurang nunduk dikit? Cukup lah. Padat banget jalanannya, buset malam ini. Tahan. Open keep open keep sendirian gak seru.
nyari temen dah di jalan dah. Biasanya suka ada teman-teman yang ngelayap juga nih. Cuma kurang malam. Motor-motor kayak gini jarang banget keluarnya jam segini teman-teman, biasanya malam banget. Bentar, mikrofon udah pasang belum? Saya lupa. Oh, udah dah. Oke, sudah. Waduh, ya padat ya, nggak bisa gas-gas jengat deh. Ya santuy aja. Emang begini ya teman-teman, di Bandung tuh susah, nggak kayak di kota-kota yang lain gitu ya. Kalau di Jogja kayaknya lengang malamnya itu. Jakarta juga lengang, karena kan walaupun ramai tapi kan jalanannya gede kalau Jakarta. Kalau di Bandung sepi, sempit, padat ya begini. Jadinya nggak bisa ngapa-ngapain. Pasrah aja, bawa motor apapun gitu kan. Kalau dikasih begini mah susah, macet. Ait. Ini jadi ketagihan nih pakai jarum skep ini apa ya? Ini karbu PWK. Ini kan awalnya kan pakai jarum yang bawaannya itu kan tirus banget ya. Ini saya pakai apa namanya, jarum yang Ninja RR, enak teman-teman. Nggak nyangka juga sih, padahal jarumnya agak gemuk ya. Tapi ini bawahnya basah kok teman-teman. Atasnya ya sedang-sedang lah ini. Baru ngegas udah ngerem lagi, ngegas ngerem lagi, kayak gitu teman-teman. Kalau di Bandung nggak bisa leluasa, kita harus keluarnya agak larut, jam 11 12 baru agak leluasa. Kemarin-kemarin hujan terus, gabut, sekalinya kemarau. Ya mau nggak mau saya harus keluar. Kalau enggak nanti nyesel. Padat jalannya. Mesti ke daerah mana ini? Ambil tengah aja deh. Tapi susah ini mobilnya. Jalannya agak-agak bergelombang. Masih dingin mesinnya, nggak saya panasin, langsung aja panasin di jalan nih. Begitu hidup langsung gas. Biasanya saya kayak gitu, keseringannya kayak gitu. Ini basah settingan bawahnya teman-teman. Tapi udah pas sih untuk warna busi ya teman-teman. Udah coklat gelap ya udah. Saya emang nggak pernah ngotak-ngatik lagi kalau udah pas. Paling ya setting angin. Tapi ini pilot jetnya, pilot jet, main jetnya masih bisa naik teman-teman. Tapi kan ini power jetnya dihidupin, jadi ya udah aman dah. Kalaupun main jet ini ukuran berapa ya, 130 apa 132, lupa lagi. Waduh, apa tuh? Kenceng banget. Oh, Satria FU. Kaget. Aduh, ditikung sama FU
Bisa, tapi bawahnya ugal-ugalan begitu ya, ngeri. Membahayain diri sendiri dan orang lain. Ya kenceng boleh, tapi kalau saya mah lihat situasi sih. Kalau situasinya rame begini mah waduh nggak berani, ngeri. Gelap ke daerah sini mah teman-teman. Harusnya pilih ke daerah yang terang-terang ya. Kenapa ke sini? Ya udah deh nggak apa-apa. Gimana lagi, kan udah terjadi. Bisa mau balik lagi. Rame banget Salah jam tayang nih keluarnya nih. Tapi nggak apa-apa dah. Namanya juga hiburan ya, daripada gabut. Kalau gabut mah ya begini. Mending ngegas daripada ngomong sendiri ya. Ngomong sendirinya sambil ngevlog teman-teman. Daripada diem nggak riding terus ngomong sendiri, itu bahaya teman-teman. Kalau sambil riding kan ngomong sendiri juga bodo amat, kan emang lagi ngevlog ceritanya. Aduh macet begini rame banget. Gimana nih? Malah stop di sini. Ayo. Banyak yang jualan baju ya teman-teman. Oh iya, kan ini bulan puasa ya. Mau lebaran orang. Jadi banyak yang beli pakaian ya. Tapi kok di sini ya? Gazebo biasanya nggak di sini, itunya stand-standnya tuh di depan. Kenapa jadi di sini? Yang jualannya apa dibubarin di sana depan? Awas. Buset dah, ini motor. Terbang. Auto terbang kalau misalkan ada jalan lengang dikit. Kan saya ridingnya sendiri teman-teman. Kalau sendiri itu bebas suka-suka aja kecepatannya, kecuali kalau barengan biasanya kita harus ngatur ya. Jadi nggak boleh ninggalin yang di belakang. Terus ya pokoknya kalau beda lah, pokoknya riding sendiri sama riding bareng-bareng itu beda teman-teman, beneran, jangan disamakan. Ini kemana ya, kita belok di mana? Ke atas dulu deh dikit. Gedung sate Gazebo. Ngeri banget. Belokannya. Ait, awas. Oh nggak bisa jalur dua ya, harus ke kiri dulu sekarang. Ramai nggak ya ke Pasopati? Sebentar, depan deh. Saya mau berhenti dulu dikit di depan.